Weh, karambia uleh awak bajalan kaki awak ni pacin. Ka manga nyo siko latak ko. Tantu urang sadang bajalan inyo leh, karambia, karambia. Makonyo sakolah awak karambia, nak awak tu. Urang bajalan pacin kaki, ndak ado satiok alah karambia deh. Apo karambia, campang lah. Malang nasib, Pak. Ya, apo lah? Apo salah awak? Bako situ. Acuah awak. Biaso galak paliang garang. Kini lah mamanung deh. Deh. Yo. Di mano? Nah, ado di situ juo. Di mano? Tadi deh jo, bah. Nampak ayek-ayek Honda Ninja. Jadi, yo kancang lah Honda jo. Bunyi tu cando helikopter. Jago harus nampuang deh, eh. Ah, bakaja-kaja ban lakang ajo ban muko. Ndak takaja-kaja deh jo. Tu dah dapek. Ndak dapek, namo dapek ban lakang ko di ban muko jo. Ado kambiang sabalah umah jo. Jadi kambiang tu lah lamo sakik. Jadi malam tadi malahian. Anak kambiang ko lahia, ndak manangih deh jo deh. Bebek nyo. Adeh. Baa ko ndak galak jo? Payah malawak dari tadi ndak galak-galak doh. Ado masalah jo. Itulah. Ah, dek, ah. Carito lah. Iko, Cok. Dunia ni putuih cewek. Putuih cewek? Iyo, Cok. Bilo? Eh, lah 3 hari, Cok. Cewek nan ka Batam kan? Nan ajo baok jalan tu? Iyo, Cok. Ah, baa kok bisa? Itulah, Cok. Nyo ndak tahu salah awak tu, Cok. Ribek di apo lah cewek tu, Jo? Serba salah awak, dek. Apo kandak lah awak turuik. Ya. Kok mintak bali baju, lah awak balian baju. Ya. Mintak bali tarompa, lah awak balian tarompa. Mintak bali skincare, lah awak balian skincare. Hah? Ambo tu sayang ajo ka inyo, ah. Lai putuih ajo lai. Itulah. Padahal dulu samo-samo jalan je. Bajalan baduo. Cok, katiko baduo jo inyo. Nyo samangga sayang ka den, Cok. Kamano-mano jalan, den turuik. Bilo buang aia lah pisah. Apo salah Jo ni? Itulah, Cok. Cuma masalah bali baju. Nyo mintak warna pink, den balian warna merah jambu. Eh, Ajo, Jo. Tampang lai gagah. Pandai lo galo garacek cewek. Caliak labi-labi dek Jo. Tampang kalau dibandiang jo Ajo mah. Ah, gagah Ajo lai. Tapi apo, labi-labi ndak pernah galo-galo gara cewek Jo. Eh, di pipi gua. Piti siapo jatuah, ah? Tu 10. Eh, piti 5.000 lo jatuah, baa ndak 100, 400 kan? Bisa lo den bali chip, ah. Batanang lo beko malam main. Ko 5.000. Ko piti urang bansek jatuah, ah. Eh, lai ndak ado urang doh. Alhamdulillah. Manga main? Oi, labi-labi. Pergi makan jawi, wah, lah lamo jawi, wah, pergi makan, ah. Oh. Tengah mah. Mau pergi main ke sana. Ah, lelok, aku tu jatuh di lapang, wah, si jawi tu, ah. Lelok. Ya. Ya, dah, main. Yo. Hei, Pangeran. Yo, pengacara. Apo tu? Pengangguran banyak bicara. Kalian duduk duo siko. Caliaklah, labi-labi dah. Dah ado nyo galo-galo gara cewek tu. Samo lo den jo labi-labi. Nyo tak apo lo. Di apo nyo? Iko Ajo. Hah? Galo pakaro cinta. Eh, Ajo, eh. Lah basabik jo. Masih muda jo, jan dipataruih bana cinta. Mode ko kini kan. Patang ko, nampak di jalan sombong bana jo cewek. Makalang kicuik ya. Sombong bana disapo. Tapi kini mode ko, ah. Galo-galo nan tu doh. Ndak itu doh. Lah, mungkin banyak cewek, ah. Si cewek baru, ah. Den ndak diajak doh. Ah, jadi? Ah, jadi. Lah lamo lo ndak bacewek awak, ah. Lah. Taragak lo cari cewek. Pado galo-galo mode ko. Ko ka mano nyo bao di labi-labi ko kan? Kecek pai cewek tadi. Ko dalam limbo ah. Mano ado cewek tu? Tanang lah, Jo. Labi-labi tu ini lah, banyak cewek tu ah lah. Eh, labi-labi. Lamo bao cari cewek kami ko, ka limbo ko, ko. Ka mano lo? Eh, lah. Eh, mano cewek tu labi-labi? Eh, tanang lah lu. Awak ngarti kata lah. Eh, alah, alah. Labi-labi, labi-labi. Panek masih ko, cek kata tu. Cewek-cewek kato kawan, gata kok panen dulu kawan. Beko banyak piti mah, cewek tu datang sorang gampang gitu. Boleh awak banyak piti wah. Tibo sorang mah. Eh, Mak Eng mah. Mak Eng mah. Yo, Mak Eng. Mak Eng. Oi, ah, masih ko lo. Kama kali? Eh, siko Mak Eng. Jadi Mak Eng kadang jawin, Pak? Eh, amak tadi kadang jawin, tadi ka siko tadi. Jadi ma kalian tadi? Ah, iko Mak Eng ah. Habis mangatik gata. Apo urusan gata, Cok? Eh, kecek si Labi, Ajo mintak cari cewek, si bawa ka kapala, eh. Kapala, eh, bawa. Iyo, iyo. Iyo, Mak. Kecek pe cewek, iko pe cek gata, gitu, aja. Eh, labi-labi ko lai kadang otak, lah mikirnyo. Labi, labi. Memang lah jauh dari sini, kan? Semuanya cewek, ya. Eh, semuanya cewek, kok. Banyak cewek, kok. Di mana tu, Mak? Aduh, urang tu cewek, ya. Oh, minum, ya. Minum sekalian. Jadi, jadi. Ah, minum es dulu. Eh. Hai. Kalau minum aia, kalau masalah cewek tu gampang. Iko mancari cewek tu. Tanang kalian. Banyak cewek siko tu. Ajo kalau urang cewek tu, ayolah pandai ajo. Cewek tu lah gampang, mamak tanang tu. Nah, asam kulik dapat matang tu. Kalau ndak inyo nuruik awak datang. Ha? Weh, nak betul deh. Mamak pai situ sabanta yo. Mano, Mak? Sasak nak, Mak? Ndak paralu, Mak, sabanta. Lalu, Mak. Yo, ha, ya, sabanta, ya, Mak. Sabanta, sabanta, sabanta. Di. Sabanta, Mak, dah. Yo. A few moments later. Deh, kama lah mamak tadi ko? Pai kecek sabanta yo. Ma lah, Be, mamak deh. Antahlah, den ndak lah tahu lah. Kalau caro leh, piti dak ado dah. Aden ndak ado piti lah. Aden ndak ado piti pambayia, baa caro leh? Gata aden tajua. Eh, sansai, sansai. Iyo, iyo. Lele suana ndak ado dari piti. Ado buek piti dalam ni. Sangko mamak tadi bayia. Mamak ado tibo-tibo tadi. Eh, itulah. Dah soal ko tanang lah, labiah-labiah salah. Hah? Apo nah? Tunggu siko lah. Soal ko nyo cameh lo, cameh lo lah tadi. Tanang lah. Gaya mantap, mantap. Awak ni suka karajo siko. Mamak manakan samo. Dulu lo kan. Yo kini masalah. Kini lo kan. Gak sayang ada, Cok. Minta bali, eh, astagfirullah. Cewek ko ribet, Jo, eh.